Hola, ¿qué tal? Soy Equimer Cruz, estudiante actual de la Universidad Virtual del Estado de Michoacán. Y en esta ocasión me corresponde dar una breve explicación en relación a la asignatura de Fundamentos de Inmunología Humana en el subtema de la naturaleza de los antígenos y los anticuerpos. Y voy a presentar esta información en cuatro partes importantes. Es un antígeno, que son los inmunógenos, la estructura de los anticuerpos y los tipos de anticuerpos. Ahora bien, un antígeno o un inmunógeno se considera que son inductores de la respuesta inmunológica adaptativa. Un antígeno es cualquier molécula que se une a los receptores de los linfocitos T y B. Esto, dicho de otra manera, a los anticuerpos. Se une el antígeno a los anticuerpos. Y estos antígenos se pueden clasificar de tres formas diferentes: naturales, artificiales y sintéticos. Y existe otra división por ahí que también analizamos, que son los antígenos timo independiente y timo dependiente. Esta es otra forma de clasificar los antígenos que se basa en su dependencia de linfocitos T para activar linfocitos B. Ahora bien, los inmunógenos es otra clase de molécula que, además de interactuar con los receptores, esta molécula es capaz de generar una respuesta inmunológica en donde activa de manera correcta los linfocitos T y los linfocitos B para defender el organismo pues de la invasión o de algún patógeno extraño. Ahora bien, la estructura de los anticuerpos es realizada por dos experimentadores. Hablo de Rohde-Potter y Gerald Adelman, que realizaron experimentos, y estos experimentos permitieron determinar por primera vez la estructura general de los anticuerpos. Y como resultado de las investigaciones de estas dos personas, ahora sabemos que un anticuerpo es una glucoproteína formada por cuatro cadenas, polipeptídicas. Se dice que está formado que están formadas las inmunoglobulinas por dos cadenas pesadas denominadas H y dos cadenas ligeras denominadas L. Los tipos de anticuerpos, según la clasificación, son 5 tipos de anticuerpos. El IgG, que es el más común, que predomina en defensa del organismo; el IgE, IgD, IgM y IgA. Ahora, por último, un anticuerpo es la parte esencial de la respuesta inmunológica en un organismo. Es el elemento que se activa para defender nuestro cuerpo y se encarga de la principal función es la protección específica contra diferentes microorganismos, que pueden ser microorganismos que entran o que por mucho tiempo en la vida de la persona los ha traído allí. Y debido a que estos anticuerpos migran en la función gamma de los componentes del suero, es que se le denomina el nombre de inmunoglobulinas. Entonces concluimos que los antígenos y los inmunógenos son
soldaditos que se activan para defender a nuestro organismo de diferentes invasiones o de diferentes patógenos. Muchas gracias.